Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Tipangeni like, share video iyi komanso subscribe. Osayiwalanso kupanga share video yathu. Wina aliyense akumati akakhala pansi kumaganizira ndi nkhani yomwe ikhala kuti ikutipweteka mutu kwambiri. Ndithudi ndiye sitikufuna kuti ife tisapezeka kuti azizakhala kuti atibera tilowenso kawirinso mchigawo chomaphedwa chomati kuti kapena tisayankhule zakukhosi kwathu tiziopa kuti atipha, tizilephera kutchula mayina omwe timafuna kuatchula tiziopa kuti atipha. Sitikufuna zimenezozo ayi. Tikufuna kuti ifeyo tikhale mmene timakhalira. Ufulu umene anabweresa Bakiri Muluzi pamodzi ndi anzawo akamlepa Kaluwa ndi Chakufa Chihana, ufulu umene tikufuna uzipitirira basi kusogoloko. Anali ndi umboni wa mgwirizano, anali Malemu Saulos Chilima yekha. Ili funso lindalifunsa likuoneka ngati kuti mwina mfunso lokhweka kuliyankha, komanso likuoneka ngati mwina ikena timaliona ngati kuti ndi funso lopusa. Ineyo ndikufunsira pa zifukwa zokuti pakali pano nkhani imene tikukamba ife mkamwa pakali pano ndi imene yokhuza ndi chisankho chimene chikubwera pa 16 September. Endi chisankho chiso chili ndi zina zosamwisa zina zimene zikupezeka kuti ena fezi kuti imika mitu tikumati tikakhala kulingalira kuti kodi chisankho chiyenda bwanji. Zinthu zosamwisa kapena ndinene kuti kapena mwina mavuto ena amene alipo mu chisankho chimene chikubwerachi ndiye tili ndi oyambirira ndiye tili Meki Chair Annabel Ntalimanja. Vuto nambala 1 limene lolo limene tili nalo ife. Vuto nambala 2 ndi limene linena kuti akuti kugwirisidwa ntchito machine as mathematics. Vuto nambala 3 ndi limene likunenedwa kuti akuti sakufuna kuti mu system ya Meki anthu azipani zosusa boma kuti akathe kukaonamo. Mavuto amene wawa akuoneka ngati ndi okhweka koma mavuto akulu kwambiri. Endi ndikudabwa nawo anthu amene ali osusa boma ngati ma leaders of opposition ali chete khale kuyang'anira mavuto ngati amenewa. Kodi nkumafunsafunso kuti kodi cholinga chanu ngati akunena kuti asogolere ndi Annabel Ntalimanja chisankho chi ayendese ndiye. Annabel Ntalimanja ni mwana wa John Tembo yemwe mukuziwiratu kuti iyeyo ndi wa MCP kale. Kodi chisankho chimenechi angachiyendese bwino? Kodi intirekeze mutakhala kuti mwayambana ni mwana wa mfumu. Ndiye mwayambana ni mwana wa mfumu uja ndi anene kuti iso mulandu uja ukaweruzidwanso kwa mfumu ake omwewo amene azikaweruzanso ndi mfumu mwana wa amene mwayambana nawo. Muli ndi chikhulupiriro choti mulandu umeneja ukaweruzidwa bwinobwino ukakhala mulandu okukomerani inuyo? Yankho lipezeka kuti mulandu umene sungakomere munthu winayo ayi. Ngakhale mwana wa mfumu uja atakhala kuti walakwa chotani sizingatheke mulandu sungamukomere ayi. Limene ndi limene vuto tili nawo nambala 1 Annabel Ntalimanja ndi amene akupezeka kuti tikuona kuti ndi vuto lalikulu. Vuto nambala 2 ndi limene ndakamba ife lolina kuti akuti tigwirisa ntchito powerengera chisankho machine as mathematics. Pofunsa mafunso mwati kuti kodi nthawi yambuyo seti mawerengera chisankho kuzera pamanyo. Kodi anthu amene amawerengera nthawi yambuyomo anali anthu opanda nzeru kapena chili ndi nzeru chimachinicho? Kumazifunsa chonchi koma zonsezi ni njira zimene ili imene akufunitsa kugwirisa ntchito MCP ndi cholinga choti athe kupambana chisankhochi asasiye malinga ndi nyasi zimene apanga iwo mboma. Malinga ndi mmene aliwonongera boma akuziwa kuti boma likuti alisiye ndiye kuti kusogolo kukhala milandu yochuluka. Ndiye abwera ndi ma strategy awo amene akufunisisa kuti cholinga choti asachokemo mboma muja akhale mboma mu apitirize kuononga ndi kuzonza Amalawi. Vuto nambala 3 limene likunena ifero ndi limene linena kuti akuti sakufuna kulowa mu system ya Meki aususa boma. Ndiye tikupezekaso kuti amene ali opposition yaja ali chete kumangoyang'anira, ma leader of opposition ali chete kuyang'anira. Sono nkumaganiza kuti kodi muli ndi lingaliro loti ngati akunena kuti system yo musalowedwe musayang'anidwe kuti muli chani. Ndiye muziti kuti tikupita ku chisankho cho mukuyembekeza kuti mukapambana chisankho cho kapena mukapangira MCP chisankho cho. Ndiye funsoli labwera pa njira yoti nkhani imene tiyiponyere kwa anzathu amene anapanga nawo mgwirizano. Akuluakulu amene munapanga mgwirizano ndi MCP
tikufuna tiziwe kuti kodi umboni weniweni wa mgwirizano unali ndi Malemu Saulos Chilima. Umboni unali ndi Malemu Saulos Chilima yekha. Inu simmaziwa china chilichonse, kodi ngati simmaziwa china chilichonse chimene chinakupangisani nchani kuti mulowe nawo mu mgwirizano, chifukwa munayenera kuti nanso muziziwa kuti kodi mu mgwirizano muli zotani. Ndiye malinga ndi kuti Malemu Saulos Chilima anatisiya, timayembekezera inuyo kuti mutamva zonsezi zimene zanenedwa zikuti kugwiritsidwa ntchito ya mathematics, Annabel Ntalimanja asogolera, akuti kulibe auditing. Zinthu ngati zimenezo inu amene munapanga mgwirizano munayenera kukhala pansi ndi kugwirizana, kukambirana. Amene munapanga nawo mgwirizano MCP munayenera mukhale pansi mugwirizane kuti kodi akuluakulu boma likuti libwere mboma tinapanga mgwirizano. Ndisizoona zoti zinthu tinachita kusonkherana ngati memo kupezeka kuti wina akaphangire akakakamire kukhala ngati kuti ndizayekha. Ayi, munayenera inuyo kungoyambira amayi Joyce Banda kubwera inuyo a Enoch Chihana tine kuti a Enoch Chihana munayenera inuyo kunyamuka ndi pamodzi ndi a UTM akuluakulu a UTM nanga Saulos Chilima sanamwalira, munyamuke mupite ku court nkhaniyo mukayisume kuti ifeyo sitikumvana nazo zimene zikunena achani, zikunena ameki plasiso munthu amene anasankhidwa kuti ayendese chisankho ndi wachani, ndi wa MCP, komanso akukaniza kuti tisapange auditing. Zinthu ngati zimene munayenera inu mpite ku court mukasume chisankho chiyime kaye chisapitirire. Ayi, nkhani imene mpaka na itasolvedwa. Chifukwa chinthu chimene munachita kusonkherana sizoona zoti munthu umodzi akachitenge chinthu chakukhala chache yekha. Ayi, sizoona. Ayi, MCP sanayenera kuti akachite control mgwirizano paokha. Mavoti analowa pamenepo ndi anonse, no matter kuti iwo chabwino analowapo ambiri, koma ngati chinthu munasonkherana kampaniyo ndi imodzi simunayenera kuti iniyo mungokhala pansi nkumayang'anira. Ayi, tikupemphani amayi Joyce Banda kumene muli inuko, kamumva audio iyi kasimumva chonde muinveste audio iyi. Inuyo ndi a Enoch Chihana pamodzi ndi akuluakulu a UTM pitani ku court mukanene kuti ife pali zinthu izi sitikugwirizana nazo kuti tikafike ku chisankho, kuti chisankho chichitike tisanaunikire bwinobwino. Ayi, ndipo pa chifukwa icho chisankho chiyenera kuti chiyimikidwe mpaka na kufikira nkhani izizi titamaliza kuzikambirana, kusiyana ndi kuti mukangopita mukangolowa inuyo kupita ku chisankho popanda kuona choona chenicheni kuti kodi anzathu muje mmachini muli chani, koma nanga Annabel Ntalimanja akumukakamira chifukwa chani. Munayenera kuti musikimize zimene muzione bwinobwino inuyo musanapite ku chisankho, osati kungokhala chete. Tikunena kwa inuyo amene muli oti muli akuluakulu amene munapanga nawo mgwirizano wa Tonse Alliance. Sitikunena kwa leader of opposition. Ayi, leader of opposition tipita ku gawo lake, koma kumbali ya inuyo amayi Banda sogolerani gulu, asogolereni a Enoch Chihana, ayitaneni mukambirani, mukhale pansi mukambirani, mpite ku court. Nkhaniyo ipite ku court chifukwa pamene zafika apapapa palibe chiyembekezo. Amalawi akuvutika, Amalawi akuzunzika. Inuyo amayi Joyce Banda mukuona Amalawi imene akuzunzikira, inu ndi amene mukuwamangira zinyumba. Amalawi akuvutika, Amalawi akudya zinthu zosayenera kuti azizidya. Ndiye pa zifukwa ngati izi munayenera kuti mukonze zikoli. Anthu inu ndi amene munapezeka kuti munathandizirana kuti boma lipite, MCP lipite mboma, ende lero lino atenga boma licha kukhala paokha. Tikachoka pamenepo tipite ku gawo la leader of opposition. A leader of opposition inu a George Chaponda, chonde musangokhala chete. Yayi, yankhulaniponi kumene tikupitaku. Musaone kuti ngakhale kuti anthu ena awina a DPP awina ma primaries ndiye muziganiza kuti kuchisankho kucha president ndi kuti zisayenda chimozimozi. Ayi, ngati anthu akukakamira mathematics, kunkakamira Annabel Ntalimanja, kukakamira kuti musachite audit, zimenezo ndi zinthu zimene zingakulephereseni inu kuti mukathe kukapambana ku chisankho. Ndi zimenezo zingapangisenso kuti iniyo mupeze mwina aphungu ochepa, chifukwa kuti iwo zinthu zako zizizazera muti machini amenewo asi mathematics. Inuyo munayenera kuti muyankhulepo a George Chaponda, kapena inuyo munayenera kuti a George Chaponda munyamuke mukapeze akuluakulu amene anasogolera mgwirizano, anapanga nawo mgwirizano. Amayi Banda kuzabwera Enoch Chihana ndi kuzabwera ndi akuluakulu aku UTM popeza Chilima anamwalira. Mukambirane nawo kuti kodi pamene patipanga bwanji.
musakalowe kuchisankho pamene mukuziwa kuti kuli machine asi mathematics kapena mwina akukaniza auditing. Ayi, musakalowe kumene koko, mudikire kuti zimene zonsezo zitakonzedwa. Munthu asamachite makani kuchita kukakamira, akuziwa kuti si mathematics yabweretsa mpungwepungwe maiko osiyana ambirimbiri. Ndiye ikakhaleyo pampana chifukwa kuti yakafika ku Malawi. Ku Malawi kuli anzeru amtundu wanji popeza maiko ena ndena ndi amene ali ngati otukuka. Ifetu sitikufuna kuti tikhale ndi maulamuliro amene akuchitika ngati ku Zimbabwe kapena ku Rwanda. Ayi, ifeyo ndi Amalawi. Sitingalole maulamuliro ngati amenewo. Ayi, sitingalole kuti tizipanidwa. Ayi, ife tinamasulidwa kale, tinalowa mu ufulu wa democracy akalekale. Sitingalole kuti tizipanidwa. Ayi, tiyenera kuti ifeyo timasulidwe basi. Sikuti likapezeke kuti izikabwereranso one party system imene tinkazunzika ndi nthawi ijandika muzipanda ndiye akayibweresa achakwera chifukwa choti asogolera mgwirizano. Sizoona ya. Ifeyo tikufuna tikhale mmene tinkakhalira mwa ufulu nthawi yambuyomo, osati tizipezeka kuti kumaphinjika, tizilephera kumayankhula mmene akuchitidwa anthu kumanyongedwa mwazizizi. Pa 5 years yokha iyi kumaphedwa akuluakulu, ma vice president awiri MCP kuapha ma vice president awiri. Zona zimenezi nthawi yambuyo yonse iyi azisogolera amantha yambuyowa samalephera kusemphana ndi ajeni awo ma vice yawo, koma palibe sikumakhala mganizo loti aphe ayi chifukwa tinali mu nyengo ya democracy. Tangoona ni lero lino ngopezeka kulowa tonse alliance, nyengo ya democracy yatachoka, akukwanisa kumakapha ma vice president, kupha Sidiki Mia, kutembenuka kukamupha Saulo Sichilima ndi anthu ena ndi ena onse amene kuapha. Phatikizapo first lady wakale. Nanga zimenezi ndi zabwino? Zimenezi si zabwino ya. Tiyeni Malawi tikhale pansi, inu akuluakulu khalani pansi mukambirane kuti pakali pano mmene zikuvuta, ndipo pali ma CSO amene azipereka kuti muthandizane nawo. Pali ma CSOs amene azipereka kuti muthandizane nawo pakali pano pa kunkhani yoti muchose mathematics, muchose Annabel Ntalimanja, komanso muwauze kuti mupange auditing. Ma CSOs azipereka alipo, ndipo sizingavute inu tangopitani inuyo kwa ma CSOs ndikukampira nawo. Inuyo tinena ene kuchihana amaibanda ndi aku UTM pamodzi ndi George Chaponda. Tapita ndapezani ma CSOs azipereka kale, muthandizana nawo, mumvana nawo kuti kodi tipanga bwanji kuti chisankho chiyende bwino. Tibwere kwa tamva kuti John Tembo, sorry, not John Tembo. Tamva kuti Boni Kalindo ali ndi programu yofuna kuchitisa mademo. Tikukulimbikisani Boni Kalindo mademo akhaleko, koma mademo ake timene timafuna ife mkuziwa kuti pakali pano vuto limene tili na ife ndi limene loti akukaniza kuti asachose mathematics kuzabwerayo kuti asakufuna ujeni auditing. Tikukupemphani kuti mmene anakachitira ujeni Timothy Ntambo kumaseka maofesi a MEC, inunso siku limene lili kataseka ni ofesi ya MEC ya ku Blantyre, mubwereso ofesi ya MEC ya ku ujeni ya ku Zuzu chigawo cha kumpoto kaisekeni chabwino ku Lilongwe, chifukwa kuti nangase amadalira akukhapa anthu akupwetekani koni. Chimene chofunikira apa pakali pano pa chisekani ofesi ya ku Blantyre kasekeni ya kumpoto, ndicho linga choti tikufuna ifeyo kuti Annabel Ntalimanja abwere poyera anene kuti sagwirisa ntchito si mathematics, komanso anenenso kuti pakali pano pa iyenera kuchitika auditing. Maofesi amene tikukuuzani ya Boni Kalindo asekedwe mene amachitira ya Timothy Ntambo. Gulani macheni kasekeni pa gate lolowera ofesi ya MEC ya ku Blantyre. Ngati akufuna chabwino azigwirisa ntchito ofesi yakuti yakujeni yomwe ya ku Lilongwe, koma ofesi ya ku Blantyre isekeni maki asungeni. Mu ofesi ya ku Lilongwe ya ku Zuzu nayonso isekeni imeneyo ndi macheni pa gate sekani makiyo asungeni kufikira Annabel Ntalimanja abwere alengeze kuti pakali pano pabwera ni muchiteni auditing, komanso pakali pano si mathematics igwira ntchito pakatalengeza zimenezo, sikuti mwasekerereya. Angeni like, subscribe pano pa Lahiri TV ngati sunapange. Timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana kukuziwisani nkhani ndi mmene likuyendera dziko lathu lino la Malawi.